balik pulang nak dekan duang sore sudah langsung ditutui dikirim sore ke Padang Panjang. Barangke lainnya dari rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau berjalan ninyo masuk itu sore dikirim ke Padang Panjang. Si Norma jo nak kanduang berjalan sansai ke mano arah tujuan nindak jale ke mano ado ampu kaki. Kasinan ninyo berjalan lecando mula masuk itu maalun cando si Norma. Oh dan bilang dagang di sinan tak kemana tujuannya mapane inyo baranti malapa minta sidakah. Oh menangis Salman anak kandung. Oh ibu kamano Salman ibu bau yo buai. Oh mengawak berjalan sansai bu. Orang cak balik ke Padang Panjang bu. Kok le balik ke Padang Panjang mabu. Oh labia lamang uak bu. Kadapek juo Salman makan bu. Tapi awak berjalan sansai ke mano bu. Oh mungkasui awak bu. Ibu manja we masuk itu awak mencari. Oh mama waang yo Salman mama banamo si Jaidin lena. Oh sejak baumu sabaleh tahun nak. Oh meninggalkan kampung jo ilaman nak sampai kini tindak babalik. Oh nak ekon nak batamu mama waang lena. Biar mati di rantau orang biasa sayona. Oh ibu dirantau yo Salman Biar mati nak dirantau orang dan bilang candonyo kini di mapane inyoba malam dan bilang cando si Norma Josi Salman bala jalan sansai masuk itu anta kamano kasih. Oh hati oh ditinggalkan Norma jo anaknya bujang si Salman sadang sansai bajalan kaki tolie sure kakak ampun. Oh dan bilang sure ke kampung nentabang malewek-lewek baraba di ate kayu. Oh hari Raba'a dikirim sure masuk di Padang Panjang Arisa. Langsung lamande manarimo sure dibaca elo-elo dari awal sampai akhirnya menangi gae dalam pondok lah bagian. Oh menangi bapak jomande onde Norma dangakan molana. Oh mengako turui ati tangkala nomai dajale mati laki kauna mengaindah babalik pulang lena kamano rantau ke kawadang lena kamano rantau. Oh nang kau turui lena kata ni ayo anak cucu ambo. Oh kata ni ayo bujang si Salman bajale laki mati di rantau.
kau manuri ati tangka pulang lana dari rantau lena kau pulang lana badan kangau yo normana Odem bilang mande masu itu bindak tabado mamangati anak ilang obalun batamu kini si norma pai pulo sarato anak cucu inyo kabaala nasib na badan mande lena on na kabaala nasibna badan mande cuitu bana molakini tumpak di mande mak tukang lamang saja si norma barangke karantau urang saja indak babalik pulang o lamang naninda olah kulai lamang nanindak lakulai iba itu bana mande kini tumpak di mande tukang lamang tapaso manjojo omonyo lain kadang manggale ke bukit tinggi iba itu bana masu itu tumpak di mande tukang lamang hari rabaa jo hari satu manggale di bukit tinggi maalun la mande tukang lamang baju buruk kain la usang selendang usang nambah pakai iba itu nasib penangguangan manggale lamang di bukit tinggi manggale lamang di bukit tinggi ba itu bana mula nyolai ndak dirantang panjang bana dola pado satu hari hari satu waktu itu nama gale di bukit tinggi sadang manggale yo lamang juo balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu balam taazim curi toko dia liele kaba tentang itu o alie kapado molakini bini doktor nyoei maalun labini doktor si Jaidin banamu pi nuraya inur kapasa babalanjo ba itu bana dan molakini netangguang laga upi nuraya obini doktor kana monyo kadem bilang dagang di sinan selok laki tas diambil payung basembanyo lai kabajalan di bukit tinggi pai kapasale nyonarami kabajalan talita katalita talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang